charger 55, kita tes hidup dinamo 20 HP, masak HDP. Off dulu. Tahan Pak itu Pak, tahan Pak itu. Ini sini tahan. Nah. Biasa nahan doang, biar ini juga. Udah saya matiin nggak apa-apa. Buang dulu, buang yang kencang. Nah udah gini aja udah. Ini ya. Coba.
ini. Enggak tetap Pak. Itu kalau tetap kayak kopi gitu. Oh, Coba ya. Dulu sampai saya turunin lagi sih. Hanya bisa sih. Pas potong kabel. dua belas. Itu enggak potongan yang gede-gede emang dibuang ya? Itu yang besi-besi. Ada ini sih, ada yang udah dipilahin sama si Denny di rumah. Enggak ada yang gede, saya lihat video di foto kok gede banget. Udah. Material.